Үтүө киһинэн күндү истээччилэрим. Сахалар чугас күүстэри кытта үлэлииллэр, онно үгүрүйэллэр, онон арчыланар этилэр диэн кэпсээбитим. Дьэ бу чугас күүстэргэ киирэллэр өбүгэ тыына уонна дьиэ иччитэ, тиэргэн иччитэ. Дьиэ иччитэ тойон дьэрэмэй, тиэргэн иччитэ тойон алаһа. Дьэ бу өбүгэ күүһүн кыратык быһааран көрүөххэ. Өбүгэ икки күүстээх. Аҕа өттүнэн күүс уонна ийэ өттүнэн күүс. Ийэ өттүнэн өбүгэ бу көмүскүүр, араҥаччылыыр күүс буолааччы. Ол аата киһи Ийэтин таптыыр буоллаҕына, ийэтин кытта үчүгэй сыһыаннаах буоллаҕына, бу киһи күүстээх, көмүскэллээх уонна араҥаччылаах буолар. Оттон аҕа өттүнэн өбүгэ күүһэ буолах атын күүс. Бу өрө таһаарар күүс. Өрө көтүтэр, өрө дабатар күүс. Ол аата, холобура, уол аҕатын ытыктаабат буоллаҕына, аҕатын билиммэт буоллаҕына, бу киһи хаһан да улахан тойон кыайан буолбат. Кинини өрө таһаарар күүс суох буолар. Төһө даҕаны кини тэҥҥэ олордор, кини кыайан өрө тахсыбат. Ол аата бу өбүгэ күүһэ бу аҕа өттө ити өрө таһаарар, көтүтэр күүс буолар, өрө да батар, үөһэ таһаарар. Ийэ өттө буоллар аҥаччылыыр күүс буолар. Оттон уйулҕа өттүнэн ыллахха, аҕатын ытыктаабат киһи үксүгэр били атын кырдьаҕас аҕам дьон эмиэ ытыктаабат. Кинилэр тылларын истибэт. Оччоҕуна дьэ бу тойону ытыктаабат, тойону кытта этиһэр киһини ким өрө таһаарыай? Аҕатын ытыктыыр киһи, аҕатын тылын истэр киһи тойонун кытта эмиэ үчүгэй буолар, сүрдээх улгум буолар. Ото улгум киһини, толоругас киһини ханнык бары тойон бэйэтигэр чугаһаатар уонна өрө таһаарар. Ол иһин дьэти өбүгэ күүһэ тыына дьэтинник оруоллаах. Аны дьэ бу тиэргэн дьиэ иччитигэр киириэххэйиҥ. Алаһа диэбит иччитэ Тойон Дьэрэмэй диэн. Дьиэрэмэй диэн дьиҥэ. Бу дьиэрэмэй диэн тылбыт ити нууччаларга эримэй буола сылдьар. Нууччалар былыргыта скифтэр. Скифтэр буолла эмиэ саха диэннэр. Дьиэрэмэй диэн тылы кылгаабыт ити дьиэ буолан таҕыста. Биһи дьиэ, дьиэ диибит. Олору диэбитин дьиэ диэбит ити дьиэрэмэй диэн тыл сылдьар. Оттон алаһа дьиэ иччитэ диэн буоллаҕына ити алаһа диэн ити тиэргэн диэн өйдөбүллээх. Дьиэ алаһата диэн тиэргэн иччитэ алаһа диэн буолар. Бу алаһа диэн тылбыт ити алаас, алааһа диэн буола сылдьар. Ол аата алааһа диэн бу дьиэ тулатынааҕы сири ааттыыбыт. Оттон билигин ити тиэргэн диэн тыл киирэн хаалбыт. Тиэргэн буолла ити тиэрэгин диэн ити хорутуллубут кырыыс диэн өйдөбүллээх. Инньэ кыратык булкуур буолбут. Оттон ити дэриэбинэ диэн тылбыт ити скифтэр тыллара дьиэрэмэ дьэрэмэй эбинэр диэн тыл. Дьиэрэмэй эбинэр дэриэбинэ диэн тыл таххар. Онтон туран биһиги холобура тарбах диэн тылы ити тарбаа диэн тылтан таһаарабыт. Оттон нууччалыы палец диэн, палец диэн ити саха тыла сылдьар баайылыс диэн. Баайар баайар аймах диэн. Баайар диэн тыл сылдьар. Ол иһин холобура түүрдэргэ Тарбах диэн бармаах диэн, биэс бармаах диэн бырааһынньыктаахтар. Бармаах диэн ити баайар аймах диэн. Баайар, баайар аймах диэн тарбахтара ааттыыллар. Баайылыс диэн буолла нууччаларга палец буола сылдьар. Онтон туран дьэти Рука диэн тыл ити уруу хаан диэн тылбыт сылдьар. Ити Куликовская битва диэҥҥэ полк правой руки, полк левой руки диэн ааттанар. Хойут инник ааттамматтар. Полк правой руки диэн ити уҥа уруу хаан диэн. Уруу хаан, рука диэн. Хаҥас уруу хаан. Хаҥас уруу хаан. Хаҥас рука диэн таххар. Ити курдук бу урут эппитим курдук нуучча төрдө скиф. Скифтэр буоллаҕына Геродот суруйарынан бэйэлэрин саха дииллэр этэ. Ол аата ити нуучча тыла былыргы тыла төрдө барыта ити саха тыла. Ол иһин дьэ ити сап атаҕы, сапоги, хабарха, хапха, шапка, куһуох таҥас, кушак, эбин иччэ, япанча, хомоллоһул, камзол. Ити нуучча таҥаһын ыыра барыха, ырбаахы, ыыстаах. Ыыстаммыт таҥас, ыыстаан, ыстаан диэн ити барыта скифтэр тыллара сылдьар. Ити курдук сахалар чугас күүстэргэ сүгүрүйэллэр этэ уонна чугас күүстэри кытта ыкса махтанан сүгүрүйэн араҥаччылатан күүстээх араҥаччы оҥостоллоро. Онон сүрдээҕин туһаналлара. Ону биһиги умнуохтаахпыт.